Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, bonjour. Donc bienvenue dans le contenu de cette 14e séquence aux sciences, donc qui sera également la dernière science de cette matière ou de ce module langue et terminologie économique 1. Donc cette dernière science donc, va aborder le troisième axe principal de ce chapitre 2, c'est-à-dire la troisième cause théorique du sous-développement. Donc nous avons parlé dans les séances dernières de la première cause du sous-développement, cause théorique du sous-développement, c'est-à-dire l'explosion démographique. Nous avons parlé également de la deuxième cause théorique, c'est-à-dire le manque du capitaux. Et dans cette dernière séquence, nous allons parler de la troisième cause, le dualisme économique. Donc nous allons nous intéresser à deux éléments principaux. D'abord, la définition du dualisme, puis les types du dualisme de façon générale. Donc pour le dualisme économique, donc c'est quoi le dualisme économique? Donc pour les théoriciens donc de l'économie de développement, le dualisme économique est analysé en termes de secteurs, c'est-à-dire qu'il s'intéresse aux secteurs économiques et aux modes d'exploitation économique au niveau donc de ce secteur économique. C'est-à-dire une sorte de cohabitation entre un secteur économique traditionnel et archaïque d'une part et un secteur moderne et capitaliste d'autre part. C'est-à-dire que ces auteurs, ces spécialistes de l'économie de développement, il estime que lorsque dans un pays X, il y a cette cohabitation, واحد التعايش بين قطاعين أو نمطين من الإنتاج داخل نفس القطاع. C'est pour ça qu'on a parlé tout à l'heure que le dualisme économique est analysé en termes de secteurs. Donc pour eux, lorsqu'il y a cohabitation, تعايش وتساكن بين نمطين من الإنتاج، نمط تقليدي بالوسائل التقليدية للإنتاج ونمط عصري يأخذ بعين الاعتبار الوسائل والتقنيات الجديدة للإنتاج بما في ذلك الوسائل الرأسمالية الرساميل والأموال الضخمة للاستثمار، وبالتالي يكون هناك داخل نفس القطاع الاقتصادي نمطين من الإنتاج، نمط تقليدي ونمط عصري. Donc, le secteur traditionnel se caractérise, c'est-à-dire le secteur traditionnel, c'est-à-dire le secteur qui se base sur les techniques et les moyens traditionnels et archaïques, se caractérise par une faible productivité, par une certaine stagnation, plutôt, et le sous-emploi. Alors que donc la logique dominante dans ce secteur traditionnel, dans ce mode d'exploitation traditionnel, la logique dominante est celle d'une économie de subsistance où l'économie monétaire est peu développée. Donc dans ce secteur, le secteur traditionnel ou le mode d'exploitation traditionnel dans un des secteurs économiques donc des pays en question, dans ce secteur, l'essentiel des échanges se fait à l'intérieur du secteur lui-même. Je vais vous donner des exemples donc, de la réalité donc, de l'économie marocaine dans quelques instants. Dans ce secteur traditionnel, l'échange se fait à l'intérieur du secteur.
Si on prend par exemple le secteur agricole marocain, donc ou tunisien, ou algérien, ou peu importe, dans un pays en voie de développement. Mais dans ce secteur, donc on a une agriculture au Maroc, une agriculture très développée, une agriculture très moderne, une agriculture capitalistique. Pourquoi? Tout simplement parce qu'il a des moyens de production sophistiqués, parce qu'il les investisseurs dans le domaine agricole ont des moyens financiers très importants, ils investissent des moyens très importants, et ainsi de suite. Du coup, la productivité va être importante et l'échange et l'objectif donc de la production va être la satisfaction donc des engagements vis-à-vis des clients étrangers. Mais on a également au Maroc, donc si on prend ce cas de l'agriculture développée capitalistique au Maroc, donc on prend le cas de la région de Sousse. C'est une des régions pionnières, une des régions très importantes sur le plan agricole, mais il y a d'autres régions aussi au niveau marocain, mais là, le Sousse, c'est un exemple en termes d'exploitation agricole moderne. On parle du Sousse et on qualifie le Sousse de la Californie du Maroc en ce qui concerne l'important des moyens investis et des développements réalisés dans le domaine agricole. Mais à côté de cette agriculture moderne capitaliste, il y a une agriculture traditionnelle, archaïque. Les moyens sont toujours les mêmes, on utilise la charrue, on utilise des moyens d'exploitation très classiques, les superficies agricoles sont très limitées, les productions sont très limitées, les productivités sont très faibles, et ainsi de suite. Donc l'agriculteur qui travaille dans cette agriculture classique et traditionnelle, donc son échange, il se fait à l'intérieur même du secteur agricole. Donc s'il produit des quantités, par exemple, de pommes de terre ou de tomates, d'une façon traditionnelle, donc il va les vendre dans le marché local et il va acheter, par exemple, des céréales. Ou le contraire, il vend les céréales et il achète les légumes. Donc l'échange ou les échanges dans le mode de production traditionnel, il se fait à l'intérieur du secteur agricole classique. Cependant, le secteur moderne, c'est-à-dire le mode de production moderne, moi j'ai donné l'exemple de l'agriculture, mais on peut parler des différents types de secteurs agricoles. On peut parler du tourisme, avec les hôtels de luxe, avec les palaces, les grands hôtels, mais on peut parler du tourisme classique, traditionnel, avec des modes d'hébergement, des moyens d'hébergement classiques, avec des caractéristiques d'un tourisme classique. Donc là, on parle de la cohabitation entre un mode de production classique et un mode de production moderne. Cependant, le secteur moderne, ou le mode de production moderne, dans n'importe quel secteur, supposons ce qu'on a dit tout à l'heure pour l'agriculture marocaine moderne, se distingue par une intensité capitalistique des unités de production qui est très élevée. Quand on parle d'une intensité capitalistique, c'est-à-dire la présence de capitaux d'une façon très importante. Donc si on prend une unité de production, supposons une ferme moderne dans la région de Chtouka, la production de la tomate, avec les moyens utilisés, avec la recherche scientifique, avec les techniciens qui travaillent, avec les ingénieurs agronomes, avec les moyens, les engrais chimiques, avec les pesticides, avec ceci, avec cela, tout ça, ce sont des aspects d'une
intensité capitalistique, parce qu'on investit des capitaux très importants. Ce que j'ai dit sur cette ferme de production de tomates ou de cerises ou je ne sais pas quoi dans la région de Ch'touka, je peux le dire pour une ferme dans la région de Le Gourdan, dans la région de Taroudant, pour une ferme spécialisée dans la production des oranges, par exemple. Donc c'est des moyens importants, investis pour creuser donc les puits de plus en plus profonds, pour mettre des pompes de plus en plus performantes, pour construire des bassins et des retenues d'eau de plus en plus importants, pour faire appel à des techniques d'économie d'eau qui sont de plus en plus importantes, pour se baser sur des logiciels et des moyens informatiques pour la gestion de l'eau et pour l'économie de l'eau. Tout cela signifie quoi? Signifie une intensité donc capitalistique qui est dans le secteur. Je le redis encore une fois, ce que j'ai dit sur le secteur agricole moderne au Maroc, je peux le dire sur le secteur touristique moderne. Donc des hommes d'affaires qui s'intéressent au tourisme, donc qui investissent donc des sommes colossaux sur ou dans le domaine donc de la construction des palaces ou des stations balnéaires ou je ne sais pas quoi, en contrepartie donc des petits investisseurs qui investissent dans des auberges, dans des gîtes, et ça, c'est des modes de production qui sont différents. Donc, une intensité, le secteur moderne se distingue par une intensité capitalistique des unités de production très élevée grâce à l'utilisation des nouvelles technologies, tout ce que j'ai dit tout à l'heure, dans une unité de production agricole, c'est-à-dire dans une ferme, par exemple. La production est importante, alors que tout à l'heure nous avons dit la production elle est faible, et elle est souvent orientée vers l'extérieur. Ceux qui produisent la tomate dans la région de Ch'touka ou qui produisent les oranges dans la région de Taroudant ou dans la région de Berkane ou dans une autre région où il y a le mode de production capitaliste agricole, leur objectif, ce n'est pas le marché national, c'est le marché international dans un premier temps. Donc, la production doit être orientée généralement vers l'extérieur. Donc, à ce propos, donc André Loa a écrit « Le dualisme est manifesté lorsqu'une force de croissance appliquée en un point ne se partage pas dans l'ensemble de l'économie. » Le dualisme est manifesté lorsqu'une force de croissance appliquée en un point ne se partage pas dans l'ensemble de l'économie. Donc les investissements importants faits dans le domaine agricole, ils concernent des entités, des régions limitées. Ils ne concernent pas l'ensemble de l'agriculture et du territoire agricole marocain. Donc la région de Ch'touka, hop, la région de Taroudant, hop, la région de Berkane, hop, la région de Kala, pour un certain, ou de Blimlel, ou la plaine de Tadla. Donc c'est les efforts de croissance ne sont pas partagés sur l'ensemble du secteur. Donc l'ensemble est composé d'îlots de croissance entourés d'espaces vides et stagnants. Une fois on sort de Ch'touka, on monte dans les versants de l'anti-Atlas. Donc là, on va automatiquement, on trouve que Ch'touka est entouré d'espaces d'agriculture classique et traditionnelle. Une fois on sort de la région de Le Gourdan, Taroudant, on se retrouve dans des régions où l'agriculture dominante, c'est une agriculture classique. Lorsqu'on sort de la plaine de Tadla, on monte vers la montagne, le versant nord du Haut-Atlas, on va trouver majoritairement de l'agriculture traditionnelle. Donc c'est des îlots,
نمط الإنتاج الرأسمالي والعصري يعتبر بمثابة جزر في التراب الوطني. Donc l'ensemble est composé d'îlots de croissance entourés d'espaces vides et stagnants. Donc deux systèmes socio-économiques différents sont juxtaposés. Le système traditionnel est peu productif, doté de techniques anciennes, exigeant une main-d'œuvre nombreuse. Donc ça, c'est les caractéristiques de système de production classique, traditionnel. المميزات اللجوء إلى يد عاملة كثيرة، الإنتاج يكون ضعيف، الإنتاجية ضعيفة، والتبادل يتم داخل وسط القطاع التقليدي. Et l'échange prend fréquemment la forme du troc, car la société est peu monétarisée. Le troc هو ذاك التبادل المباشر، نعطيك مادة تعطيني مادة. Pourquoi? Parce que la présence de la monnaie, il est faible. Donc ça n'existe plus en gros et majoritairement, même dans les pays en voie de développement. Il y a de la monnaie, mais l'échange qui se fait à l'intérieur du secteur, c'est un échange limité et un échange à l'intérieur du secteur en question. À l'opposé, في الطرف الآخر بالإضافة إلى نمط الإنتاج التقليدي, à l'opposé, le système moderne bénéficie d'un appareil de production à forte intensité capitalistique, je l'ai expliqué tout à l'heure, et emploie peu de salariés. Pourquoi? Parce qu'on fait appel donc à la machine, bien que dans notre mode de production, par exemple dans la plaine de Sousse, même le système capitaliste, il fait encore appel à la main-d'œuvre, une main-d'œuvre importante, comme vous pouvez le constater en traversant donc les centres qui sont créés, bien sûr, dans cette plaine de Sousse, notamment Akhmis et Tamira ou Tal'in, Toul'in, et ainsi de suite. Donc, des centres qui sont nés grâce à cette attractivité d'une main-d'œuvre qui travaille dans le domaine du secteur agricole. Mais lorsqu'on part dans le vrai mode de production capitaliste, on trouve qu'il y a appel ou qu'il fait appel à peu de main-d'œuvre parce que cette main-d'œuvre elle est remplacée par un machinisme agricole, c'est-à-dire l'utilisation de la machine. Donc, ces îlots de croissance ne répondent pas aux besoins domestiques. Donc là, la plaine de Ch'touka, la région de Taroudant, donc ce sont des îlots de croissance. Donc l'auteur, il écrit, il ne répond pas aux besoins domestiques, il ne répond pas aux besoins alimentaires, principalement de la région. Pourquoi? Parce qu'ils ont un objectif d'exportation à l'étranger en premier lieu. Il n'y a pas d'effet d'entraînement entre les deux segments qui s'ignorent. Donc le mode de production capitaliste ne tire pas le secteur classique vers le haut. Donc il n'y a pas d'effet d'entraînement. القطاع أو نمط الإنتاج أو القطاع العصري الفلاحة العصرية مثلا في المغرب ما كتجرش الفلاحة التقليدية لأن ما كاينش ان فيغيتابل ليان بيناتهم. دونك باش جر القطاع العصري يجر القطاع التقليدي. Il n'y a pas d'effet d'entraînement entre les deux segments qui s'ignorent ما تيتعرفوش بيناتهم. دونك كل قطاع الناس تاع القطاع التقليدي خدامين بوحدهم والمستثمرين في القطاع العصري خدامين بوحدهم. Donc la ligne de partage entre le développement et ce développement passe à l'intérieur de l'économie nationale. Donc c'est pour cela on parle d'une économie qui est désarticulée, اقتصاد غير مترابط داخل نفس القطاع الاقتصادي. مثلا تعطينا نماذج من القطاع الفلاحي على المستوى الوطني. كل ما قلنا بالنسبه للقطاع الفلاحي
يمكن أن نقوله بالنسبة للقطاع ديال السياحة لتواجد قطاع سياحي متطور وقطاع سياحي تقليدي. كل ما قلنا بالنسبة للسياحة يمكن نقولها بالنسبة للصناعة، وجود صناعات متقدمة مثلا الآن على المستوى الوطني، صناعة السيارات، بداية الصناعات الإلكترونية، صناعة المواد المستعملة في الطيران، لكن بالإضافة إلى ذلك كاين هناك صناعة تقليدية، الحرف والصناعة التقليدية. إذن هناك تعايش بين نمطين من الإنتاج داخل نفس القطاع الاقتصادي، وهذا هو ما يسمى بالازدواجية الاقتصادية. إذن كما يتضح من كلام أندري لوا، فالازدواجية الاقتصادية هي تعايش بين قطاعين اقتصاديين منفصلين. لماذا منفصلين؟ لأن قلنا ليس هناك ترابط. C'est une économie désarticulée. Pas une économie articulée, il n'y a pas d'articulation. قطاع تقليدي ما قبل رأسمالي موروث عن الماضي، وآخر عصري رأسمالي، وهذا الأمر في مختلف الأنشطة أو القطاعات الاقتصادية. مستورد من الخارج، هذين القطاعين يعملان بكيفية أو حسب قواعد مختلفة لتحقيق أهداف متباينة. القطاع التقليدي عنده الأهداف ديالو، القطاع العصري عنده الأهداف ديالو. لماذا هذا التعايش؟ Pourquoi il y a cette cohabitation entre ces deux modes de production capitalistes؟ أنصار نظرية الازدواجية الاقتصادية يرجعون حالة التعايش هذه إلى مقاومة المجتمعات التقليدية بالبلدان المتخلفة للاختراق الرأسمالي. Donc certains spécialistes de l'économie de développement disent que le dualisme existe dans les pays sous-développés parce que ces derniers, ils résistent. Ces derniers, ils résistent donc à cette pénétration donc du capitalisme. وبالتالي الحيلولة دون الاندماج في النظام الرأسمالي الدولي، وهذه وجهة نظر بطبيعة الحال تاع خبراء وباحثين ينتمون إلى الدول المتقدمة. إذن غياب الترابط، l'absence d'articulation بين القطاعين من جهة، وضعف اندماج هذه المجتمعات في النظام الاقتصادي الدولي من جهة ثانية، تعتبره هذه النظرية سببا رئيسيا يعيق التنمية الاقتصادية بالدول المتخلفة، وبالتالي فهو من أسباب ظاهرة التخلف. إذن هنا نجيب كيف عن السؤال كيف يمكن اعتبار الازدواجية الاقتصادية سببا من أسباب التخلف بالدول المتخلفة. إذا الإجابة هي التي سبق أن أشرت إليها قبل قليل، أي أن هذه المجتمعات حسب وجهة النظر الباحثين الذين يعملون في إطار اقتصاد التنمية وخاصة بالدول المتقدمة، يقولون بأن هذه البلدان المتخلفة تقاوم الدخول الرأسمالي، وبالتالي لا يمكن أن تستفيد من مميزات هذا النظام الرأسمالي في تحديد أنماط الإنتاج داخل القطاعات الاقتصادية بهذه البلدان. يعتبر بعض الباحثين أن أهم ما يميز نظرية الازدواجية الاقتصادية هو كونها تعترف بالطابع التاريخي للتخلف، حيث تعتبره ناتجا عن اصطدام الرأسمالية أو الدول الرأسمالية ببلدان ما قبل الرأسمالية. Une sorte de confrontation de choc entre les pays capitalistes avec leur mode de production capitaliste moderne et les pays pré-capitalistes, ma qabl al-Rasmaliya, qui n'ont pas connu donc ce développement capitaliste. ورغم ذلك هذه النظرية الازدواجية الاقتصادية وجهت لها عدة انتقادات
منها كونها نظرية وصفية لظاهرة التخلف. Il est critiqué parce qu'il est considéré comme une théorie descriptive بحيث اهتمت أساسا بوصف الظاهرة دون الاهتمام بجوهرها. ثانيا الانتقاد الثاني كونها اعتبرت التخلف ناتج عن صمود المجتمعات التقليدية أو ما قبل الرأسمالية أمام الاجتياح الرأسمالي وعن ضعف اندماجها في السوق العالمية. وضمنيا عندما نعترف بهذا فإننا ضمنيا هذا يعني ضمنيا أن النظرية تعتبر أن التوسع الرأسمالي أي الاستعمار أي الإمبريالية هو مصدر تطور وليس سبب تخلف، وبالتالي فهي تذهب في الاتجاه المعاكس لبعض النظريات التي طورها بعض الباحثين الذين ينتمون إلى العالم المتخلف والذين يعتبرون أن الإمبريالية والاستعمار من أسباب الرئيسية والحقيقية للتخلف. والاعتراف بمضمون نظرية الازدواجية بالطريقة التي قدمناه قبل قليل يعني ضمنيا العكس، أي أن التخلف ناتج عن صمود المجتمعات التقليدية أمام الاجتياح الرأسمالي، وبالتالي عندما نعترف بهذا المضمون فإننا نعترف ضمنيا بكون الاستعمار أو التوسع الرأسمالي هو سبب تقدم وتطور وتنمية وليس سبب تخلف. ما هي أنواع الازدواجية التي يتم الحديث عنها على مستوى الكتابات وعلى مستوى الإنتاج العلمي على مستوى دول العالم المتخلف؟ إذن هناك ثلاثة أنواع رئيسية من الازدواجية. هناك الازدواجية الترابية بطبيعة الحال، الازدواجية الوظائفية، والازدواجية الاجتماعية، بالإضافة إلى الازدواجية الاقتصادية كما سبقا قدمنا مضمونها منذ بداية هذه الحصة. إذن الازدواجية الترابية نسبة إلى تراب لو تيريتوار، نسبة إلى التراب يعني لو تيريتوار، نتحدث عن التراب الوطني لو تيريتوار ناسيونال. الازدواجية الترابية التي تعني التناقض الموجود داخل البلد الواحد بين مناطق غنية متقدمة وأخرى فقيرة لا تعرف أي نمو اقتصادي واجتماعي يذكر. إذن هنا حتى على مستوى التنمية، على مستوى البنية التنمية les structures donc de développement, on trouve dans ces pays en voie de développement des îlots encore une fois de développement، جزر معينة اللي عرفت هذه التنمية. نتحدث عن الدار البيضاء، نتحدث عن طنجة، نتحدث عن فاس كذا، نتحدث عن مراكش، نتحدث عن أكادير. لكن عندما نخرج بعيدا عن هذه الأقطاب نكون أمام وضعية ترابية متميزة بغياب البنيات الضرورية للتنمية. والمغرب كبلد يعني بنعطيو نموذج عانى من التقسيم الترابي الذي قام به المستعمر خلال فترة الحماية، من حيث ميز بين مغرب نافع لو ماروك يوتيل ومغرب غير نافع لو ماروك يونيتيل. لكن هذه تقسيم استعماري، يوتيل او با يوتيل بور كي، نافع ولا غير نافع لمن؟ بطبيعة الحال للمستعمر الذي لا يبحث من خلال الاستعمار إلا عن الثروات، وبالتالي استغلال تلك الثروات ونهب تلك الثروات. إذا المغرب النافع الذي أعطى له المستعمر أولوية على مستوى استغلال الخيرات،
لذلك قام ببعض الاستثمارات في المدن، استثمارات في طرق، استثمارات في بعض خطوط السكك الحديدية، الاستثمارات في بعض البنيات ذات الطابع الفلاحي اللي كانوا ديغيغاسيون ولا لي باراج انسي سويت. دونك هنا يتحدث عن المغرب النافع من حيث الثروات وبالتالي استغلال تلك الثروات، والمغرب الغير نافع الذي تمثله اساسا المناطق الجبليه والمناطق الجافه الصحراويه التي بقيت مهمشه في السياسه الاستعماريه وفي السياسه الاقتصاديه وفي سياسه التهيئه المتبعه حتى من طرف الدوله بعد أو خلال على الأقل العشريات الأولى التي تلت الاستقلال. ونتساءل لماذا غير نافع؟ لأن جزء من هذه المناطق سواء تحدثنا عن المناطق الصحراوية ولا المناطق الجبلية، نتحدث عن المناطق التي كانت فيها مقاومة المستعمر، ثم المناطق التي لا تتوفر فعليا على ثروات بنفس الحجم وبنفس الأهمية التي تتواجد بها بالمناطق السهلية الخصبة التي اعتبرها المستعمر بأنها هي المغرب النافع. النوع الثاني من الازدواجية الوظائفية التي يعني بها ما أشرنا إليه سابقا. Donc fonctionnel, donc dualisme fonctionnel. Quand on parle de fonctionnel, on parle de la fonction d'un secteur وظيفة قطاع والتي تعني التعايش بين نمطين أو نظامين اقتصاديين مختلفين. نظام ما قبل الرأسمالي يعتمد على اقتصاد الكفاف، ونظام رأسمالي يعتمد على اقتصاد السوق والآليات التي تتحكم فيه. إذا مضمون هذه الازدواجية الوظائفية هو نفسه مضمون الازدواجية الاقتصادية الذي قدمناه في بداية الحصة. لماذا نتحدث عن الوظائفية؟ لأن وظيفة القطاع أو النظام التقليدي هي الإنتاج من أجل الاستهلاك الذاتي، في حين أن وظيفة القطاع العصري هي الإنتاج من أجل التصدير. لهذا السبب قلنا قبل قليل بأن الإنتاج بأن التبادل ليشانج في النظام التقليدي يتم داخل نفس القطاع، في حين أن التبادل في القطاع العصري يتم خارج القطاع. لماذا؟ لأن الأمر يتعلق باستقطاب أو الحصول على العملة الصعبة عبر تصدير المنتوجات إلى الخارج كيفما كان نوع تلك المنتوجات. وإحنا نحن أعطينا نموذج تاع القطاع الفلاحي المغربي، وقد نعطي كذلك نموذج القطاع قلت السياحي أو القطاع العصري، القطاع الصناعي العصري، اللي مثلا المغرب خلال السنوات الأخيرة أصبحت فيه تصدير السيارات بمثابة القطاع الأول من حيث استيراد أو الحصول أو إدخال العملة الصعبة المستوى الوطني. الازدواجية الأخيرة الازدواجية الاجتماعية، لو دياليزم سوسيال، التي يعني بها التساكن بين نوعين من المجتمعات، مجتمع تقليدي ومجتمع عصري داخل المجتمع الواحد، مجتمع الأمة الواحدة. Encore une fois, l'exemple marocain, on s'intéresse à la société marocaine, mais dans cette société, il y a des sociétés، مجتمعات داخل مجتمع. لكن هنا على الأقل على مستوى الازدواجية نتحدث عن مجتمع تقليدي ومجتمع عصري. وعندما نتحدث عن هذه المجتمعات نتحدث عن بعض مظاهر سواء لدى المجتمع التقليدي أو لدى المجتمع
العصري، سواء على مستوى اللباس أو على مستوى العادات والتقاليد، أو على مستوى الطبخ أو ما إلى ذلك من الأشياء التي تميز كل مجتمع على حدة. إذن التناقض هنا داخل المجتمع يتجلى على مستوى دور الأفراد والقيم الثقافية التي تكون مختلفة إن لم نكن متناقضة في بعض الأحيان بين المجتمعين المكونين لمجتمع الدولة المعنية. إذن خدينا النموذج المغربي وخدينا مظهر من مظاهر هذا المجتمع، تلقاو واحد النوع تاع الاختلاف على مستوى مجموعة من المسائل بما فيها اللباس. وبالتالي فيزيوالمون ملي كنمشيو مناطق معينة، مناطق التسوق ولا مناطق السياحية، مثلا لا كورنيش مثلا ديال اكادير لا كوت، تتشوف على مستوى اللباس هذاك التطور اللي كيعرفوا المجتمع المغربي على هذا الاساس، بين جده اللي عندها الملحف التقليدي ديال سوس و زوجة الابنه والابنه ديالها اللي عندها الجلباب المغربي التقليدي، وبنت بنت الابن ولا بنت البنت اللي عندها اللباس العصري بمختلف المكونات ديالو. دونك بهذه قوة الملاحظة تتبين لك هذاك التطور اللي كاين على مستوى مظهر من مظاهر الاختلاف على مستوى هذين المجتمعين، المجتمع التقليدي والمجتمع العصري. إذن في هذه المقاطع السالفة الذكر هناك مجموعة من المصطلحات والتعابير: ليكونومي ديفلوبمون، اقتصاد التنمية، لا كوابيتاسيون التساكن، لا برودكتيفيتي الإنتاجية، ليكونومي دو سوبزيستونس اقتصاد الكفاف، ليكونومي مونيتير الاقتصاد النقدي، لو سيستيم تراديسيونيل النظام التقليدي، لو سيستيم مودرن النظام العصري، ديزارتيكولي une économie désarticulée donc اقتصاد غير مترابط، dualité territoriale ازدواجية الترابية، la dualité fonctionnelle الازدواجية الوظائفية، la dualité sociale الازدواجية الاجتماعية، politique d'aménagement سياسة التهيئة، les valeurs culturelles القيم الثقافية. donc ننهي هذه الحصة وننهي كذلك مقرر هذه الوحدة السابعة، وإلى فرصة لاحقة إن شاء الله في مرحلة الامتحانات أولا، ثم في النصف الثاني من السنة أي السداسي الثاني، مع تتمة هذا البرنامج الخاص باللغات والمصطلحات الاقتصادية. شكرا على حسن الإصغاء وإلى اللقاء.